Sizawudivayida impendulo yethu, siyisimplifye, sitsho siyibhale ibe yi-mixed number. Sino-2 no-1 over 4 divided by u-1 no-3 over 4. Into okufuneka uyenze kuqala kukuzitshintsha zombini ezi mixed number zibe zii-improper fractions. Sizawuqala ngo-2 no-1 over 4. I-denominator yethu izawuhlala ingu-4. Sizawuthi ke ngoku u-4 times 2 uza kunika u-8 plus 1 ufumane u-9. Le nto itsho uba u-2 no-1 over 4 bayafana nokubhala ngoba ngu-9 over 4. Sizawutshintsha ke ngoku u-1 no-3 over 4. I-denominator yethu izawuba ngu-4. I-numerator yethu ngu-4 times 1 ongu-4 plus 3 uzokwenza u-7. Engoku ziyafana ezi sums, u-2 no-1 over 4 divided by u-1 no-3 over 4 kuyafana nokuthi ngu-9 over 4 divided by u-7 over 4. Siyayazi uba xa udivayida nge-fraction kuyafana nokumultiplya nge-reciprocal yayo okanye i-inverse. Iyafana ke ngoku le nto nokuthi ngu-9 over 4 times, sisusa laa divide senze sifake u-times, bese sithatha i-reciprocal yale fraction esidivayida ngayo. Sizawufuna i-reciprocal ka-7 over 4, kukuthatha i-denominator uyenze i-numerator, i-numerator uyenze i-denominator, saba no-4 over 7. Besinokumultiplya sithi 9 times 4 asinike u-36, no-4 times 7 sifumane u-28, sibe sisifuna ke ngoku ukuyisimplifya. Kodwa ke ngoku masiyenze ngoku singekamultiply, ngoba siyabona uba kuno-4 kwi-numerator, kuno-4 no-denominator. Sizawudivayida ke ngoku i-numerator ne-denominator zethu ezi ngo-4. U-4 divided by 4 ukunika u-1, nalona u-4 divided by 4 uza kunika u-1. Uzawuthi ke ngoku 9 times 1 ufumane u-9 over u-1 times 7 ngu-7. Sinayo ke ngoku impendulo yethu, kodwa i-improper fraction ingu-9 over 7. Bekuthiwe masiyibhale ibe yi-mixed number. Uba ke ngoku sifuna ukuyibhala ibe yi-mixed number, sizawuthi u-7 ungena kangaphi ku-9? U-7 ungena ku-9 kayi-1, sishiye ke ngoku ne-remainder engubani? Ngoba u-1 times 7 ngu-7, u-9 minus 7 unika u-2. Sine-remainder ke ngoku engu-2, itsho ke ngokuba sizawuba no-1 no-2 over 7. Sibe sigqibile ke ngoku.